This Disney DVD is enhanced with Disney's Fast Play. Your movie and a selection of bonus features will begin automatically. Este Disney DVD está mejorado con Disney Fast Play. Tu película y una selección de materiales adicionales empezarán automáticamente. Este Disney DVD foi equipado com o Disney Fast Play. O filme e a seleção de bônus especiais iniciarão automaticamente.